Бисмиллах. Вай цхьаболу кегийрхой шаьш Ӏилма Ӏамочу заман чохь, я вай цхьаболу шайн динца бала а болуш, дин лелош болу кегийрхой, вай бусулба вежарий, дин кхетам нийса хилчхьана бохуша, гӀиллакхана кхин башха тидам ца беш хаало хьуна уьш. ГӀиллакх Ӏамдаргахь, и леладаргахь мелла ледарло еш. Шайн динца бала боцуш лелаш болу нах, уьш чӀогӀа гӀиллакхе хуьлу бохург дац иза, амма шайн дин лелош волу жима къонах, цуьнгара гӀиллакх агӀор цхьа ледарло яьлча, иза гуттар чӀогӀа нахана юкъахь хьакъаьсташ хуьлу, цунна наха уггар чӀогӀа тӀе пӀелгаш хьийжадо. Иза доккха гӀалат ду, хӀунда аьлча хьан гӀиллакх хьан хьекъал сов доккхуш долу бахьана ду хьуна, хьан гӀиллакх хьан Ӏилма хаза деш дерг ду хьуна. Цундела вай дӀабахана хилла болу салафаша цара гуттар чӀогӀа тидам беш хилла гӀиллакх леладарна а, гӀиллакх Ӏамадарна а. Ал-Имам Ибн Ӏакъилас аьлла, цхьана стага шайн кӀантига элира аьлла: «تعلم الأدب فإنه زيادة في العقل وعون على المروءة وصلة في المجلس وصاحب في الغربة». Хьайна гӀиллакх Ӏамаделахь, и гӀиллакх ду хьуна хьан хьекъал сов доккхуш дерг а, тӀаккха хьан доьналла лардаргахьа хьуна гӀо ду хьуна иза, гуламехьа, оцу гуламехь болчу нахаца хьан гергарло хӀуттуш дерг ду хьуна иза, хьо хьой висинчу хенахьа хьан накъост ду хьуна иза. Иштта имам Маликас аьлла: «تعلم الأدب قبل أن تتعلم العلم». Ахь хьайна гӀиллакх Ӏамаделахь, Ӏилма Ӏамадалле. Ша шайн нанас РабиӀа волчу Ӏилма Ӏама дӀахьажочу хенахь олура бах цо: «تعلم من سمته وأدبه قبل أن تتعلم من حديثه وفقهه». Ахьа РабиӀи лелар Ӏамаделахь хьайна, цуьнан гӀиллакх Ӏамаделахь, цуьнгара хьадис, фикъхӀ Ӏамаялле. Иштта Ӏабдуллах ибн Мубаракса аьлла-кх: «لا ينبل الرجل بنوع من العلم ما لم يزين علمه بالأدب». Стага нахана юкъахьа лераме волуш хир вац хьуна шайн Ӏилманца, дуй, шайн Ӏилма долуш волу стаг. Ӏилманца нахана юкъахь лераме волуш хир вац иза, цо и шен Ӏилма гӀиллакхца хаза даллалц. Иштта имамул Ажурис аьлла: Дала шайна Къуръан Ӏамийна хилла волу къонаха, кхиболчарна Ӏама ца дечу хенахь, цунна тӀех чӀогӀа там болуш ду хьуна Къуръан чуьра гӀиллакхашца иза гӀиллакхе хилар. Иштта тӀаккха Ал-Хатибул Багъдадис аьлла: «Важиб ду хьуна хӀора хьадис Ӏамош волу жима къонахчунна, ай, Ӏилма Ӏамош волчунна, иза нахана юкъахьа тӀех чӀогӀа гӀиллакхе хилар, иштта уггар чӀогӀа Аллахьан халкъана юкъахьа эсала хилар а». والحمد لله رب العالمين.